Эфиопский цхьа, эфиопский цхьа царах хилла. Абрахьа бохуш. И КаӀбат долуш, и КаӀбат духовный торговый центр хилла и Макка. ТӀаккха хьаьж дан вогӀуш верг, тӀаккха цигахь йохка вогӀург, эца вогӀург, жуьгтий нах цхьаьна чу бирзина, тӀаккха экономически чӀогӀа развитый меттиг хилла. ТӀаккха иштта шен цхьацца бахьанаш долу, и КаӀбат цигара доха а дина, эца Эфиопехь КаӀбат дийр ду ша аьлла, и Абрахьа шен эскар а далош, эца Макке йисте веана, кхана эца Макке тӀелата цу чуьра берг зуда, баккхий нах, цуьра шайн новкъарло хила ца луург аравала аьлла. Эца нахана ультиматум хӀоттийна. Эца Макке йисте а веана, шен эскарца охьахиъна. Слонаш хилла цуьнан, хӀетахьлера гӀишлош поппарех йина ма хиллий, и доьжуш долу слон тӀе ма таьӀӀа, дӀахерцийр йолуш хилла. ТӀаккха иштта и катапульташ долуш бу, и гехь, и слонаш. ТӀаккха пайхамар дуьнен чу валале 40 де-буьйса хьалха. Где-то за 50 дней хилла случай ю иза. ТӀаккха и КаӀбат дохо веача, кхана и КаӀбат дохо дезаш долуш, юха тховса Дала олхазарш а дохкийти цига. ХӀора иза олхазар когашкахь поппарш хилла кхехкаш. ТӀаккха и поппар бахьана и слон тӀе боьжча, слон тӀе, адам тӀе а боьжча, цо и дилла дага дой, чахча дой. И цхьа гуттар тӀех дагийна цхьа цаьа меге ца долий хуьлу и жижиг цхьа. Эцу кепара дой, хӀаллакдеш хилла цо. ТӀаккха юха уьш эццехь Ӏаш, карора Ӏаьржа бода байна царна бохуш. Улле хьакхача ваьлча, и олхазарш хилла уьш, Дала дахкийтина уьш и КаӀбат. Кхерох Макке чу болчу нехан цуьнан царна дуьхьал баккха ницкъ ца хилла, Дала и шен цӀа, и КаӀбат, эца керстанийн эца бале хьалха даьккхина. Юха кхунна пайхамар дуьнен чу валале 40 де-буьйса хьалха ду иза. Юха цул тӀаьхьа 40 шо даьлча, и пайхамар дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа Дала и меттиг юха эца пайхамарна хьаюьйцуш тӀаккха. ألم تر, хьуна ца дайра, хьуна ца гина, хьуна ца хаьа. كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Эца слонаш тӀехь баьхкина болу, эца пилаш тӀехь баьхкина болчу нахана хьайн Дала царна динарг ца хаьа хьуна, дуьйцуш ца хаьа хьуна. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Цара и КаӀбат дохо араяьккхина йолуш йолу и церан мекарло, и тиларе дӀайига, иштта яржийна, юхийна дӀа ца яхийтира хьуна. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Цара дахкийтира хьуна олхазарш, хьозарчий, أبابيل, тӀек-тӀекӀал, тӀек-тӀекӀал, дуккха а. ترميهم بحجارة من سجيل. ЖоьжагӀатан цӀергахь дагийна поппарш бохьуш, хӀора когахь. فجعلهم, оха бира хьуна уьш, كعصف مأكول. Багахь Ӏийшина, дагийна деттинарш, багахь Ӏийшина жижиг дуй, и жижиг хьоле даьхна, и слонаш, и эскар, и Абрахьа эскар хӀаллак ца дира оха, и дуьйцуш ца хезна хьуна, боху Дала. Дала и пайхамар дуьнен чу валале дуьйна и Макка, и Макка охьа, и КаӀбат ша лардеш хилла. Шен ницкъ бу-кх Дала гойтуш. И олхазарш, примерно, стан тийца хьадаьхча. Самый слабый хӀума ю-кх иза. Вообще самый слабый. Эс Макки, эс нехан, царна дуьхьал даккха гӀора ницкъ болуш, эццул чӀогӀа долу эскара Дала, эс тафсир динчара, أضعف من خلق الله, Делан халкъалахь уггар заьӀап хӀумаш, уггар слабый хӀумаш ю Дала эскар дохо яхийтинарш боху. Уггар гӀийла йолу, эс уггар слабый хӀумашка Дала дохадайтина-кх эскар. وما يعلم جنوده إلا هو. И Дела ша воцчунна и Делан эскар хӀун ду ца хаьа-кх. Делан эскар эша зинтиг хир ду, чуьрк хир ю, олхазар хир ду, любой хӀуманах шен эскар дан, шен ницкъ гучубаккха йиш йолуш.